Samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Sangpi Kalyani Tissopi lapen ke Sangpi Itina Timungpi atum ke tangka mek kedo ajok pensi BJP along chepokdunji pusi APHLC Dhansiri atum pen arpok pon. Inglongkiri KKSA havar amei along alam ke aputhak pen KKSA aparty krong havar amei atum pen semi pinrem ponsi ningduk chepaklang pon. Kaziranga National Park adung along kedo Kohora malom Karbi atum longle kejor pen lease pen kipi aphai kebat. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen Telehor along pensi ningkan sek ameipi paman ponpo. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen tongsekot pen pherangke amei kangni pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Arui niphai 4 arni APHLC Dhansiri atum pen pherangke amei kangni pon. Laso pherangke amei along APHLC Dhansiri CC ameiphu Mohon Sing Tokbi pen kaningje pon ateng le putangte, Sangpi Kalyani Tissopi lapen ke Sangpi Itina Timungpi atum labang hini ahut semi kecheng ahut abangke APHLC party alongsi nangdodunlo. Bonsemi achoi nangchengchoidun lok pen APHLC party aphan thangnat asai sitame klem ponpe. Labang hini atum ta malomso aphi abangke APHLC NGO alongsi puthot chepokdun thulo. Bonsemi APHLC NGO along semi chiklo jonni jonthom aphan puthot che-odun thubupsi APHLC party alongsi puthot vangthu juilo. Bonsemi non aphi abangke APHLC party along pensi che-odun thusi BJP along chepokdunji aphansi sai klem ponlilo. Lasi labang hini atum ke nahok le dodam semi thangnat keklem thek ave. Tangka mek aphan chotsi alanglitum banghini ke BJP along semi chepokdun chot pusi alangli pen jongpon. BJP along chepokdun puvoiphit semi Dhansiri APHLC aphan ke thangnat kan ahok ave. Non malom labanghini atum Dhansiri angkang along rong arong damsi BJP along kachingbe mate chepokdunji aphansi rat atum aphan chongthui chobai aloksi keklem pon. Lasi rat atum aphan semi labanghini atum nangkachongthui chobai along ke manghudun nangne pusi APHLC Dhansiri CC ameiphu Mohon Sing Tokbi pen Sangpi Itina Timungpi lapen ke Kalyani Tissopi atum aphan arbok pon. APHLC along pusi alang kachekrong seta halaso ta achoi chingchoi an lokchot. Lapen ke Jem Hanse along damlo. Dak pen ako chongkrak rilo, ako APHLC along vangtang rilo, APHLC pen ako non BJP chongkrak rilo. Amen lake Kalyani Tissopi pu. Lasi inut abangke Itina Timungpi. Latum kopi pusi hi chongkrak, hi chongkrak. Neli nangthan pu. Labangke tangka kilup. Tangka pen bahere latum ajat chinine. Lasi tangka pen ta ajat latum klem hai. Laso monit, non ta monit kerek lok pu da Dhansiri constituency, hala Bolero pensi kehela lok pu ajo phirlo ta. Lasi lason arloso keklang abangke itum khei longri aphan me-o-e son henodak arloso ason itum khei longri aphan kejok van ave. Lasi netum pudam. Lasi sodak pen netum pinremlo. La Itina Timungpi, lapen ke la Kalyani Tissopi kechoklem kechokche. Ladak non ta atum ke aphrang nangdodun besu, APHLC achoi chingchoi lok, so ta, aso ta latum kam klemkle ke. Hem aru to lunsi lason lo sa apor kedam. Kam masi thithe latum. Akam le hodai ko seta hedi. Aje klem da, akam da klem ap-i. Atangka, kada tangka. Jadi, netum atum aphan condemn lo, strongly condemn lo. Epeke, dak, APHLC along kevang ahut ta, Tuliram Ronghang aphan lok si kangton, iputot, BJP party aphan, nonke hako BJP along chidun thu-erlo, katherak amek ave laso arloso. Konatsi amek kechar ma pusi neli arju ingtungduk. Jem Hanse aphan ta ko-an ke sorsa. Jem Hanse aphan ta kepachiru ko-an ne. Ako non Tuliram aphan ta, laso damde ako ke ko-an ne kangton, top, CM. CEM Tuliram Ronghang kehai aphan ta. Lasi lason arloso ke dak Karbi Anglong keklang kledak si keme athe pima khei along rivir kokji. Non latum laso arloso banghini ke keche aso akeng arum si kedo kangtung atum latum ke. Keche aso akeng arum si kedo kangtung. Lapen latum khei chinghon he latum. Longri chinghon he. Khei longri aphan panungkuk latum tangka alup khali tangka khali tangka. Lasi neli ahin pen latum aphan ke condemn lo, pen non aphi lason Karbi Anglong, Dima Hasao, East West Karbi Anglong ke lahai akam kehingno akam klem nangne pusi neli pachinilo. O latum Aitina pen Koilyani Tissopi BJP along kedun abangke ladak ke thang kanoho ave, lasi rat abangke manghu nangne, lasi neli pachinilo rat aphan, lake latum abangke henodak, latum ke a-character pen chenglok kote ta hingno latum ke. Lasi ladak aphrang ta APHLC lo kedo ahut ta latum ke kam klemkle, lasi la thektik hemlok si kedo. Lapen BJP along le akam pilok ta latum thang aklem avelo, thang aklem thekthelo. Apor padam pen bahere ke tangka kecho thap, tangka pangrum thap pen bahere ke ajat thekthelo latum banghini ke. Aru niphai phli arni lakha 19 Dhansiri MAC constituency keparlopon angkang National Highway 29 ari mile 14 along KKC apar dikrong atum pen pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningjepon ateng diputangte Lumbajong MAC constituency keparlopon Inglongkiri ahavar along KKC Inglongkiri aro asai hem kekai chok mate longle kithi bor-i pu erset phrungse pen social media along pen semi chethangponlo. Laso aphuthak semi alanglitum pen pinrempon lapen laso aphuthak semi alanglitum ning kangsamse lapen ningduk semi chepaklangpon rentilo. KKC Inglongkiri ahavar aro atum pen semi bor-ipon pensi hemtun semi kimrangponsi man kedo Karbi Recho Karlitang Ramsing Ronghang arideng pensi ingpuponlo. Laso adim aklong pen semi than thili karkli adovan semi do. Bonsemi non abangke labangso hemtun semi kopi koson pen oni avedetlo. Laso alam ke aphuthak pen non balam social media along penang an lam pangjar dotanglo. Lasi Karbi hejan rengdok rengmi pen kedo rong rapelche aphan abangke lapuson lam pangjar abangke ingtonpon nangkok pu pusi KKC apar dikrong havar amei atum pen labangso pherangke amei along pen choningri-pon. Labangso pherangke amei along pen apar dikrong havar amei ameiphu Chandra Sing Rongphar, chunbang Sarsing Rongpi, Buddho Kramsa Tripi, pachethak chunbang lapen ke Vicky Teron rap chunbang, Venus Teron Tripi along klembangphu lapen havar along klembangphu atum ta chetongdun. Hidipi pen Sarpin Pudisu, Karbi Longri Abirta. Alam ke alam, lasi nanglitum aphan ningduk chepaklang pusi pini nanglitum aphan chophapon, lasi nanglitum Inglongkiri alam ke aphuthak pen ilitum khei angbong lapente lapu lapu ahin ahin ilitum ke Karbi te Karbi kechan kejar-o ta kali, lasi lahaihui pen mo mane alanglitum ason binong thengbeng leng la alanglitum ason keklem chokche lo abangke, alanglitum bhur tanglo, bhur tanglo, tanglo ke alanglitum kabhur asonthot ke, Inglongkiri KKCA havar amei Karbi Recho Nangsun Lor adim along kephri me kekai lapuson pulo tangte alanglitum aphan ke ahok me phartek si kethap nangji angka. Hadak pilo kekai. Hemtun. Hemtun. Oh, Inglongkiri along KKCA hemtun. Hadak Karbi Recho Nangsun Lor, hadak Sangkhap Pigret pusi pu, lapen ke hadak ason son dak Karbi atum ke hok tema hem arlo karkli asai abangke komsom. Oi pi sitame kaprek kaprek anim atum ason nangthap non pirthe adang kachingri nangji along kachethan avarsai pu hemtun lo labangke. Nelitum machini ateng ke. Lasi lapuson alanglitum ason kematha chokche abangke matiyok ta penap penap dik pen pusi klang nangne, thurkrap nangne, kechokche abang kechokche padu-et na. Jongsi alanglitum ason son le ilitum charlidunbom pulote mo ilitum kechan non Karbi Anglong kachingri kachingdon mate ilitum keklem dam rap nangji along mo chirap chitu thekthedetji. Lasi nelitum apar dikrong havar amei pen ningduk chepaklang abangke alanglitum jitu labangso ahemtun alongle thijok labangke puthot alanglitum aphan chipi nangji. Inglongkiri havar amei atum ahemtun labang puthot parjap thulong nangji. Lalo, lasi nelitum apar dikrong pen nangchuni ringdun lapen ke pupu chibhong chingchek nang alam le nelitum kaningje kali, pu pusitame tiok ta kachokche kedo. Lasi hala konane chingkrin chingchap pu alam haihui ta do, lasi kepartang ke partang lonang, la non kevang ilang mangle cherap chitur alangliphan sitame lang-un pame lonang. Lapen nelitum ta apari along avar amei along ta KKCA kachingrum amei keseng tang do, lasi alangli jongsi non kevang ilang along chokche pute nelitum pen amasitame nelitum la along ta kuru do, kulak do, charhepi do, bokpi do, do nelitum ta chelang-unpo. Lasi hala kepartang alam along abang pen ke chingkrin chingchap abang ke me-o-e ma pusi nelitum pen pini nangtum aphan chopha pon ke nelitum haihui alam chepaklangdun, lapuson ke tiok a-Karbi sita inghoi nangne. Nani ke aron anim along pusitame mane ong muchot tahai, mane ko muchot tahai. Hala haihui alam do, lasi mo ove kimi atum hala alanglitum kepaklang pon social media nini nithom kepartang aphrang along kepusat tang ason thangthak ke tiok ta charlidun nangne pusi neli ahin pen alanglitum aphan kechokche along sodak pen condemn dunlo. Lapen ke mo kevang ilang ta apar Dikrong asor ta nelitum aphan labangso si nang ke against bo ma mathari nanglitum ta ning chilarpo pusi ning thelo. Lapen ke apar Dikrong havar hoi pen ta ili Karbi hi yang ya anso sesi keklem kedam aphrang aphrang dun nang la. Ajat le punoi kedamtang do-an Karbi Anglong kachari atum sitame lapuson aron barim atum aphan nim rokom kangthur pon mate rong atok do phrong pen kuru kulak atum aphan Karbi Anglong or Karbi Anglong nihang nijang nirep nitur a-Karbi atum aphan pangrum pen haladak manpeng kachodeng long pu alanglitum ta ning ingsam-oi pusi nelitum ta havar amei pen ta mathadun. Lasi lapuson kejapon along hemtun jongsi ako lahaihui panahok dun thubom lang pulo tangte nelitum ahin pen ta ning duklo. Lasi nim along abang ke tiok ta chinghon duk. Apotsi chibhong nang charho nang pule nelitum nangtum pherangke kethe keding atum aphan nangkehang kali. Apotsi mesen me-et ansi thekthe som chethan seroi nang, chingrum seroi nang lo. Lasi Inglongkiri KKCA hemtun me kachok aphuthak si nelitum jasemet pen abang ke ning duk pensi nangtum aphan havar amei pen ilitum ta isi angtong chibidun nangkokji pu matha dam lasi nanglitum aphan chopha. Lasi mo jongsi ason kaprek mane pini matha rong pote nelitum ta keseng tanglok ta long havar pharo isi ra ingkoi ra pho an keseng tanglo. Mo laso ahut kachingrum abang hala mo isa belek dai isi Karbi yan apot labangso alam abang ke dui goraki mate pupu hin hin chepangsamji lapen puthot labangso Inglongkiri ahemtun me kachok abang kechokche abang yok adu, baki sitame puthot alanglitum aphan sitame jitu la dhodak kehot pon ahemtun area do la alanglitum aphan pachiklem long thot ra ahemtun pabonai thu long asonte pusi nelitum ahin pen nangtum aphan chopha chunungji. Lasi chibhong charho nang pu alam kali, Karbi te Karbi pu alam do. Lasi lahai nim hoi pen abang ke pupu sorsar morsar pen chenglok cheboycott sese nangne, lahaihui amiding thu nangne pusi nelitum apar Dikrong havar amei hoi pen neli ta thekthedet thekthe sitame kuru kulak kedo tema sitame kurusar atum aphan abang ke ardik jo saru sarhang pina. Lasi nelitum ove kimi hoi pen kesi Karbi kurusar chingrum amei labangso hoi pen neli lam nanglitum along apar Dikrong pen nangchunungri dun abang ke mo ki nahok thurphrak kedei aphansi neli ahin pen kechunungrilo. Karbi Anglong ke Karbi atum helo longle ahemphu lo. Bonsitame angtan pen kevang ke bikache su atum bihap bepar pen chenglok kachongdat amen pen kevang arnivangsi Karbi Anglong along semi nangbat bom tanglo. Lapen lahai ke bikache su atum aphan longle list pen kipi pen chenglok lahai ke bikache su atum non abang ke longle nangchinamdun pensi hem thepu kethirthip ahem pen chenglok hem kacharning ahem semi nangchikim bom tanglo. Laso ajok pen ladak longle ahemphu mate Karbi atum ke methang alongri along mat semi methang alongri ta abidun bom asonsi thekpon longlo. Lasi lahai ke bikache su atum aphan Karbi alongle pen pajok pon nangji pu pen ajok pensi cherok tok Karbi arat atum pen semi erser prungser pen semi batai batai kachesong asai semi nangdenglo. People struggle long live! Rat kachesong pangtang nangma! Rat kachesong pangtang nangma! Rat kachesong pahai nangma! Rat kachesong pahai nangma! Karbi Anglong long live! Cherok tok Karbi arat atum pen lapuson erser prungser pen batai batai nangchesongdet puvoiphit si pite pini arni anta Karbi arat atum angtan pen kevang ke bikache su atum aphan longle list pen kipi ington ponpelang. Lapuson thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Kohora anparta Kaziranga National Park kachekoidun not lapen ke Kaziranga National Park ke isi tourist place pu pen ajok pensi longle sitame ador kedo ajoine pen Kohora malom a-Karbi atum methang jongjung ale aphan pusi bang akhei aphan mate inglong aso akhei keledet atum aphan sitame aningkan ningkan aphan sitame longle lease pen kepipon dopon tanglo. Lapen non malom labangso longle lease kepi sitame aphi angjum pura sonsi thekpon longlo. Inglong aso akhei keledet atum labangso longle lease pen ke-endun pen alanglitum sitame joijoi pen Golaghat district anat pen sitame longle patta sitame nangcheselam bomlo. Labangso asai pen jongsi ingtonpon pelang le putangte Karbi Anglong pen Kohora malom mate adui holom abangke Golaghat district anat keparlopon SG aphansi angring thetanlo. Lasi labangso aphuthak sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chenglok, Karbi Hamphang Asong pen chenglok kecherok tok Karbi arat atum pen labangso aphuthak kelangdun charire le putangte Karbi Anglong adui hoi abangke Golaghat district keparlopon SG aphan derdelo pusi chethanpon. Karbi Jutang Aso Party pareng verji lapen ke lapu-an thusi pangchopon thuji aphan pusi longri 12 Sar Habe Amei atum pen bor-iponsi aningkanvang sitame longri 12 Sar Habe Amei atum pen ningkan esek amei pi pamanponsi chethan chimum amei sitame piponlo. Lapuson thakthaksi penang 2025 apharman sitame ningkan esek amei pi mesen pen pachunpon thekji aphan pusi pini arni phai 4 arni West Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi Karbi Hemtun along longri 12 Sar Habe Amei atum pen krungsai amei pidopon. Penang 2025 apharman longri 12 Sar Habe Amei ningkan esek amei pi ke non kevangji arni phai 30 pen Vosik niphai 1 arni an Tilihor pathu aklam alongsi pamanponpo. Labangso amei pi along pen sitame kadokave Karbi Anglong along kedo atok anu arat lapen ke song kedo-an atum pen chenglok dhorom lapen party lam chepupi pin pen labangso amei along chetongdunpetji aphansi longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron pen chiningripon. Itum longri 12 Sar Habe Amei apharman abangphu kangnipon tongsokot kenangkot alamthe abang lapu-anlo. Nelitum ta longri 12 Sar Habe Amei ningkan esek amei pi kebiji aphansi pini nelitum apharman abangphu hoi pen cheparaiponlo. Lapen laso arni kethek abangke aru 31 lapen Vosik tarik 1 nini apharman. Lasi la nini apharman Karbi Anglong angkang song do-an klemrapet damrapet lapen la longri 12 along kedo rong asar lapen Mutiar, Basapo, Deuri, Hemai, Habe kedo-an. Lasi labangso arni nangchetongdunpet nangji pu aphansi nelitum pini bangso amei kedolo. Lasi halaso arni abang nangtum jat asai le do pusitame ilitum nim lapen rokom bisar kedar do, ilitum anim lapen rokom bisar kedar abang chinikhak nangji. Non ove kimi atum ilitum nim kosonne, rokom kosonne, bisar kosonne, laso chininedetji asonsi theklongbom. Lasi laso kapachiniji aphansi nelitum non 31 so chiklo lapen mo nangklang tarik 1 la nini apharman nelitum hotpondetlo. Lasi nanglitum song kedo-an atum ta labangso amei along nangchetongdunpet nangji pusi nelitum longri 12 Sar Habe Amei ahin pen nanglitum aphan nangchiningri-iklo. Lapen adim abangke Telehor pathu aklam alongsi nelitum dopo. Lasi nanglitum asong do-an atum ta party alam chipupe pin pen Karbi Anglong song 34 pho do. Lasi la song 34 pho atum anta labangso arni nangchetongdunpetji aphansi nelitum longri 12 Sar Habe Amei ahin pen nangchiningri-iklo. Kardom. Lapen non kevangji Ronghang Rongbong Rong Arak along pen sitame arni phai 11 pen arni phai 12 arni an Sar Habe Krungsai Amei along sitame kadokave Karbi Anglong Habe, Bortemen, Moteza, rong asar pen danglok manpeng kedo atum anta chetongdunpetji aphansi Chundro Sing Timung Umha Habe pen chiningriponthu. Pini dak nelitum longri 12 Sar Habe Amei Rongsekot aso kachingvaipon, bangphu amei chingvaipon laso amei along chetongdun kethek keding lapen longri tum non rong, itum Karbi Rong Arak pen ta itum aphan isi itum la longri 12 manpeng kedo longri Habe pen che longri Habe atum aphan an lapen Mutiar, Basapo, Hemai atum aphan ta nangkepado. Lasi labangso arni sitame itum la methang anim rokom ansose kapangtangji aphansi hadak chingki chingvai ponji. Lasi laso kachingki chingvai pon along tame abangphutin akethe keding atum ta nangchetongdun petji aphansi. Lapen arni abangke non tarik 11 lapen tarik 12. Tarik 11 abangke delegate dopo, lapen tarik 12 abangke rat ameipi. Lasi labangso nini abangke nangtum ta halaso arni nangchetongdun petji aphansi. Lapen methang pindeng sumpot methang Sipong Rumar pen chingthang pon pensi halaso arni abangke mei along chetong ponji aphansi choningri. Kardom. Pini labangso Krungsai Amei along Mensing Teron ta meiphu, Hemari Engleng konchunbang, Longsing Rongpi, Umlarong Habe, Jujendra Engleng, Umaha Habe so, Chundro Sing Timung, Umaha Habe, Rupsing Timung, Rong Asar, lapen kaprek kaprek manpeng atum ta chetongdun pensi labangso Krungsai Amei mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlopon Hongkram Mensing Teron ahem along Arun phai phli arni longri 12 Sar Habe Amei atum pen pherangke amei kani pon. Pherangke amei kani pon nangkok labangke kedamtang arni sitame Inglongkiri along Binong Engleng, Chandro Tokbi, Chandro Sing Engleng atum KKCA atum adovan along barpi barso adim kesesam pidet lapen KKCA atum chingvai chingsai ahem phli dak me kekai pichok aputhak longri 12 Sar Habe Amei atum pen ningduk chepaklang pon rinti. Karbi atum ke chorkli chophejo adim henlo kangthir nailo, lasi non klemlo klemlo mo non phike lapuson klemkle dan nangji puta alanglitum pen chiniri ponthu. Lapen non Binong Engleng, Chandro Sing Tokbi, Chandro Sing Engleng atum sitame dovan along barpi kedo adim paklar dampet arnam aphan diya chohangvek nangji. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen chiniri pon. Lapen longri 12 Sar Habe Amei atum pen kachiniri pon ateng pen arjutedet le putangte aron ateng pen sitame longri arnam aphan chiki pen sai aron ateng pen klem nangkokpo puta Longsing Rongpi, Umlangso Habe pen chiniri pedo pon. Labangso pherangke amei along ameiphu Mensing Teron, Longsing Rongpi, Umlarong Habe, Rubi Sing Kro, Rong Asar atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Athe itum Karbi akhei abangke akhei amatsi kekom hek la. Kekom hek anta kalilang, ilitum Karbi angbong ta aso angbong ta kachethak dukpik la. Lasi Karbi akhei angbong kacharvo avedetji aphansi nelitum ahin pen arjuningri. Alamthe abangke lapulo, ilitum Karbi atum kethenei ke karkli kaphejo adovan adopat do. Lasi Inglongkiri ahavar along ason non la karkli kaphejo adovan adung along barpi kabonai, barso kabonai, lapen ke karkli kaphejo kachingvai chingsai ahem ason me kekai, lason abangke chok-ik-e, mo iphrang abang badu ta klemri, kertang. Lasi nelitum ahin pen ke nanglitum la Binong Engleng lapen ke Chandro Tokbi, Rong Asar ameiphu, East anatthu chin, laplo, Diphu anatthu, lapen ke Chandro Sing Engleng. Nanglitum lahai asai keklem abangke chokche. Athe itum Karbi hiyam ke lake son asai keklemlo putanglote ilitum Karbi hiyam si kaching kachorsa, kachisorsar, mate kachibhongji atovar pinaklo. Lasi lason akam abang nanglitum klemkledet nangji. Lake kertang, ilitum Karbi atum ke ha pirthe plangrap pen ta Karbi kaphejo akhei pinak. Si dovan atum adovan atum along tang pante barpi barso ahem ari ta bang klemkledet nangji pusi nelitum longri 12 Sar Habe Amei, neli ameiphu ahin pen ta nanglitum aphan chiningri. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.